Kan sudah tertutup oleh sumbangan dari donatur yang dengan sepenuh hati mendukung acara kita ini. Per tadi malam sudah terkumpul 34 juta, ya. Tepuk tangan, terima kasih untuk para donatur. Terima kasih untuk donatur yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu, tapi terima kasih kami yang tulus dari pengurus. Yang terakhir dari saya, ini kita juga sedang memperbaharui data keanggotaan kita, ya. Kemarin kita cobakan melalui online, ya, terkumpul 77 nama kalau saya tidak salah, ya. Ada juga lansia yang mengisinya, canggih-canggih juga, tapi lebih banyak lansia yang gaptek saya lihat, ya. Jadi kalau data yang terakhir yang kita punya waktu kita Marbona tahun 2018, anggota kita dongan tubu, boru, bere, ada 135 yang tercatat. Ya. Kalau hari ini mudah-mudahan kita bisa dapat angka yang lebih baru, ya. Harusnya udah lebih banyak. Iya, makanya, ya, jadi, ya, hari ini kalau yang tidak bisa mengisi melalui online, silakan mengisi melalui tertulis, ya, formulirnya ada di meja di depan. Ya, songon i ma sian kami, hari ini kita akan bersukacita. Mauliate ma. Mauliate ma. Iya, tepuk tangan untuk panitia dan pengurus. Adong do sada? I do. Dalam bentuk apa? Bentuk sawer atau dalam bentuk tu ember? Jadi masalah sawer on, 10, au nga huetong hami, bege ketua, nga huetong hami 14 halak do hami. Ya, suami istri. On do angka pengurus. Na tu tangan nai pe hamu. Asa songon na marbunga-bunga tanganmu. Nah, annon dibuat ma muse. Sekedar kita bahas rupanya kan. Di acara na songon on sai dibaen do manortor boru, dibaen manortor hulahula. Ala do ro hulahula disawer oleh boru. Alai dengan catatan, sude masuk saweran, masuk tu kas. Songon i nang boru. Iya. Hanya kepada pengurus, ya. Yang masuk kas hanya kepada pengurus. Jadi anak-anak jangan khawatir, ya. Masuk kantong semua. Oke, kita umumkan untuk pilihan ibadah kita pada pagi hari ini. Totalnya Rp3.340.000. Terima kasih untuk kita sekalian. Ya, kita sudah dengarkan tadi sambutan, kemudian sharing, info, segala macam. Dan kita pada saat ini, saya juga nggak tahu ya, kenapa nuansanya kok, tadi saya lewat dari Saharjo Supomo, di situ ada banteng muda. Saya nggak tahu ini kok jadi merah semua ini. Apa GP semua? Saya nggak tahu nih GP ini. Ya, tapi kita berharap tentunya negara kita tetap dalam kondisi aman. NKRI harga mati. Berikutnya kita akan mendengarkan sambutan mandok hata dari penasehat punguan. Siapakah dia? M. Aritonang. Nah, ini parlapojior ini. Hanya satu natua-tuanya di sini. Silakan. Oh, adong, adong. Stand mic, stand mic, stand mic. Stand, stand, yo, parmusik on, helanta do sian pomparan ni Ompunta Botondolum. Oh. Molo adong angka ulaon, ba, kontek. Musik, angka ulaon. Habot ni roha do. Las ni roha. Las ni roha. Ia nasida manongkap nama berita. Silakan nasida. Helani abang si Nahinan. Na burju helanta on i. Parkur. Horas di hita. Horas. Sala na begu. Jadi, didok nangkiningan penasehat mangalehon hata sambutan ninna. Memang antar nga songon i dokkon pengurus. Ompu Sihotma Nusantara ma penasehat. Jadi lungun do roha memang molo mamereng sian umur, nunga marlawas sada-sada be kan. Na terakhir, na di ginjangku Ompu si Haposan. I do di ginjangku. Si Juanda di torungku do i 10 taon. Jadi mauliate ma. Jadi songon penasehat, aha ma dohononku ate. Ai anggo parngoluon manang kehidupan ni punguan on, ndang porsingku be patorangkon i, nunga adong pengurusta. Alai molo dos rohanta, hubaen ma jolo sada cerita songon dia permulaan ni punguan on mardalan. Ala mungkin i do na angka na huingot ma hupaboa tu hita, adong do sebetulna jala godang do hita on na ringkot sejarah. Ai jotjot do santabi di panditanta, ai molo pandita i marjamita, molo ndang adong sejarah ni aha i, nga hurang tertarik, ai lebih tertarik na iba tu sejarah, songon dia boasa songon on. Na jadi, taon 72, taon 1972 ma au ro tu Jakarta. Marhasohotan ma taon 1979. Jadi, taon 1981, sorang ma buha baju nami. Jadi, ndang adong dope hutanda Aritonang. Holan na hutanda huboto, Bapatua Parkawi. Ah, i do tong. Ai tinanda. Leleng, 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 tinanda ma muse sahat tu Bapatua Letkol SP Aritonang na hinan. Leleng, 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 taon 1984. Nunga boi mardalan si Bastian Buabaju nami. I do sai na huingot, markopaja ma au sian Tanah Abang laho tu jabu ni namboru parkebun jeruk. Adong do halak namboru i dison? Orang sehat. Laho ma au tusi di tingki ala nunga satahi beberapa orang punguan i patupaon ma songon partangiangan di jabu-jabu. Umbalga do jabu ni namborunta di kebun jeruk. Niririk ma tusi. Markopaja ma au, marmetro mini ma au sian Pasar Minggu tu Tanah Abang, sian Tanah Abang tu jabu ni namborunta i. Sai huingot dope komplek Moneter. I dope tertulis tingki i. Jadi, lapatanna disi, au sai hurenungi do muse, molo hubereng angka ianakhon nuaeng, na seumur au di tingki, nggak ada yang memberikan apanya ya, waktunya tuh. Alana sebagai perjuangan do hilala di tingki, husung ma si Bastian di tingki gelleng dope man marumur 4 taon dope. Jadi taon 80, martaon 85 ma au tu jabu ni namborunta i tingki mangaririt jabu ni namborunta ingananta mambaen partangiangan. Ndang rap dope hita dohot pomparan ni ompunta sian Porsea, Ompu Monggur, ndang rap dope. Di tingki, boi dohononku, au sandiri, hira kelas dua do hita marimbangkon pomparan ni ompunta Ompu Monggur di tingki. Mamereng sian keadaan ekonomi sosial. Ai hubereng ma hea au tu Balai Kota Jakarta Barat, hubereng ma tertulis Abang Ompu Siasian na doli na hinan asisten pemerintahan. Wih. Ai, ari tu na sudio na raku. Hubereng ma hea ma muse Ompu Jumpang dohot Bapak Tumpal na hinan. Bapak si Kristin di jabu ni Abang Sijuar na hinan di Sunter. Mambaen presentasi ma na, beh, longang-longang. Ninna rohangku, jago-jago ma lohon rohangku. Tak lama kemudian, ai dison do berenta si Risma. Tak lama kemudian, beberapa tahun kemudian, mambaen presentasi ma si Risma i jabuna i tingki hira arisan dungkon mardungkon sada hita. Dipatorang imana ma cerita kerja ni imana bahwa imana seorang adalah sekretaris senior ni sebuah perusahaan yang paling besar di Indonesia pada saat itu. Ndang huboto manang Salim Group manang na i tingki. Ba songon na longang-longangon do ahu. Boha pe nang parporseaon na roha. Kebetulan si Risma i tingki patorangkon imana sebagai sekretaris senior di perusahaan i mengundurkan diri. Ditinggalhon imana karejo i holan beralih tu agama manang na so sala i tingki da. Ba sangat salut do mamereng si Risma i tingki, ai hea do ahu na jolo i tingki masuk karejo ahu dibully sekretaris. Dibully. Molo hudokkon dibully, kalau kerja jangan gitu dong, ninna sekretaris on tu ahu, ala mangkititi ahu na marsalaan. Nah. Ai pitu rangkap antong ahu. Kontrahon huketik. Ai holan sala, na pitu on ingkon sesaon. Hape na si pitu rangkap on antong formulir tersendiri do sian PLN i tingki, sian PLN pusat i tingki holan mambaen kontrahon. Nah. Ba jadi ba sude be pake ABM be tingki dope mengetik tahun 80-an. Dibully sekretaris on do, jadi saya terharu do mamereng si Risma i tingki, hape bere do si Risma on, rohangku ndang bere nian i, ito do manang pahompu do ate, ai tubu namborunta do. Jadi i ma jo rupani kesanhu di hita pomparan ni ompunta sahala na begu antara Sibulele dohot Porsea. Hudokkon nangkin sahira kelas dua do hita marimbangkon Porsea ningku, mungkin holan perasaanku do i. Holan perasaanku do i. Sehingga terjadi do di internal ni ahu di tingki dohot Bapak Tua Letkol SP almarhum dohot almarhum Abang Sidompak. Nah, hami na tolu ma antong na sidalan, sidalan, sidalan. Jadi di akhir tahun 1900-an manang 998 ma i, manang menjelang tahun 2000, maraha ma hita, marsada ma hita. Marsada ma hita. Pomparan ni ompunta sahala na begu, sada ma hita. Alai nunga monding Bapa Tua Letkol SP Aritonang. Nunga monding Bapa Tua Ompu Angga. Molo Bapa Tua Ompu Angga di tingki fokus tu punguan na bolon i do. Ndang pola anggo sahala na begu pe tarlumobi par-Sibulele ndang pola diantoi Bapa Tua i. Alai anggo tu punguan na bolon i tusi do imana fokus jala memang nunga disi habitat ni on ma. Ahana bidangna, anggo di sahala na begu ndang pola ya. I ma Bapa Tua Ompu Siangga, asa molo adong pesta, dohot tu pesta, ninna tu ahu. Oh, dohot Bapa Tua i dia. Jadi gabe ahu ma antong, ahu anggo i tingki mobil sian kantor sai boi huboan. Asa rap ma antong dohot Bapa Tua tu pesta. Ai olo do sipata Bapa Tua, pala sai marcerita ma iba rupani. Jala kisah nyata do rupani. Ba, molo Bapa Tua Ompu Siangga antong, sai olo do tinggal ma imana i pesta i, ba ahu ma rap dohot inang tua mulak tu jabu. Ai marahai do imana i. Bapa Tua Ompu Siangga. Ai hona ma eker ni Bapa Tua on do, ai do isi ni ma, ni mana. Las ni rohana. Jadi tarsongon i ma jo rupani. Jadi dung hubereng jo rupani hudokkon nangkiningan di tingki laho tu Kebun Jeruk. Marumur 4 taon ma baju nami i tingki. Laos marturut-turut ma i muse, marturut-turut ma i. Kebetulan nang ahu ceritahon nangkiningan, olo, mengetik do au na jolo di sada kantor. Kebetulan bidangku administrasi ni kantor i tingki. Laos i do memotivasi au sabotulna memang gabe adong perhatianku tu punguan i, sehingga molo mambaen surat, hatop-hatop. Surat undangan, boa-boa, tarsongon na binaen ni pengurusta nuaeng ma, jadi hatop-hatop be. I do memang deba sada memotivasi au gabe huharingkothon punguan. Jadi mauliate ma di Tuhan. Dung hube tabereng do nangkiningan pengurusta na mambaen angka songon dia hatorangan ni punguanta on, las do roha. Termasuk au mansai las rohangku. Ai didokkon nasida nangkiningan tarsongon di angka punguan, ndang pola sai torop hita ro. Alai memang songon i do aturan main ni pesta nuaeng. Asing ma jo ate ulaon habot ni roha. Ai memang molo ulaon habot ni roha huida, ba molo adong hubungan emosional imana tu suhut i, i do mendorong imana ro hadir disi. Anggo dung dao, ndang pola be lapatanna, nga adong disi angka dongan tubu i, hira songon i nama. Nah, molo di angka pesta, di pesta perkawinan, hea do hita na jolo, jala manang pe piga, adong do sada songon angka di WA grupta. Jadi boi do dohononku, molo marpesta ma hita pomparan ni ompunta Patuan Dolok, dilean ma undangan tu anggi doli pomparan ni ompunta Tuan Pangihuri. Tuan Pangihuri do da. Tuan Pangihuri 10 manang 15. Tuan Pangihuri on dua. Tarutung Ulubalang dohot Bintang Tujuh on. Olo ma on lima-lima be. Tarutung Ulubalang adong dua. Dompak Ulubalang dohot Parailbosi. Dai do? Ima hita Parailbosi. Parailbosi on adong tolu. Sahala Dabu, Sahala Raja, Sahala Nabegu. Ba olo do gabe holan au nama ro. Ndang adong be sahat tu hamu be. Daong parbinoto hamu pesta i jala unang marungut-ungut hamu. Manang hulean ma hami tu hamu i, hamu ma laho. Au daong. Ai hira i do, tarsongon i do, aha ni, undangan i hita. Jadi adong ma i tolu. Nilean ma i, ise ma na jonok na tu sopo marpingkir inna roha. Nilean ma tu abang opat ni si Parto, jonok do i. Nilean ma tu, ba ise ma na jonok tusi, tarsongon i do aha ni aha. I do. Jadi nangkiningan nga didokkon anggi niba Sintua Erwin, dibahas saotik soal kehadiran ni hita di sada pesta. Memang songon i do. Ai ndang boi, ai hurang suman do ro iba molo binege pangolihon anak dongan tubu niba ndang adong undangan. Aha do i te, ndang tung ro iba tusi anggo so sahat undangan tu iba kan. Alai pasahat undangan, perbagiananna songon hatorang sinangkiningan i ma. Paling godang lima tu hita pomparan ni ompunta Sahala Nabegu. Jadi molo lima, ba pinillit ma ise na hira-hira nianggap boi ro tusi. Ai na ro tu pesta on pe nga niantusan. Ai dao do, ai so na boi mardalan pat kan. Ai ndang tung boi mardalan pat iba nang tu Mulia Raja nuaeng manang na tu sopo marpingkir. Jadi tapabagas ma i di bagasan rohanta. Jadi mauliate ma di Tuhanta, anggo hubereng punguanta on, nangkin di grup huida adong do songon disyukuri ketuanta angka hita na mendaftar melalui online i, itu suatu sialashononta do i, sugari so adong i. Beh, nang pe haru punguan on ate, inna on do. Alai adong do sada-sada, sada-sada, sada-sada. Jadi sai anggiat ma tu joloan on lam tamba denggan punguanta on, Toho do i nangkin nang jamita ni panditanta nangkiningan, masipauliulian ma hita na marhahamaranggi, ndang pola sai masitugantuganan. Nian nangkiningan nunga tangkas, molo raja ni boru, bere, diboto ma tugas ni na, nian ndang apala tong i alai. Masipauneaunean ma hita di punguanta on. Nah, molo au sebagai penasehat didokkon pengurusta nangkiningan sahali 3 taon, sahali 2 taon, sahali sataon, anggo au hudukung sahali 2 taon. Ai adong nangkiningan mandokkon ndang, ai songon na so tubu dope sihol ni roha molo sataon inna, toho do i. Ate. Jadi reuni ma hita sahali 2 taon. Tontu adong do angka biaya tusi. Ai nga tangkas do ta masibotoan be do hita on. Ai na godang pengeluaran on kan. Ndang dope punguan tu gereja, ndang adong dope punguan ni tulang. Hulahula. Dongan tubu. Ai na godang. Ba olo do, bage bisa tu punguan ni pikir, hape anakkon niba so pinikiran. Jadi, atoho i sahali 2 taon ma tahe. Jadi songon i ma hata sian au, siap sebagai penasehat. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Iya.